Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, эһиги Сол диэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги бырайыакпыт Хэттис таһаарыыта буолар. Биһиэхэ манна икки түһүмэх кэнниттэн түөрт кыттааччы хаалан турар. Ол курдук Егор Стручков, Федот Григорьев, Андрей Дьяконов уонна Фрументий Герасимов. Биһиги экспертэрбит Ефим Евтропьевич, Алексей Николаевич кинилэр бу улахан опыттаах суппардар буолаллар. Күннэтэ тыһыынчанан элбэх улахан кыамталаах массыыналар айаҥҥа туруналлар. Онно Кинилэртэн кинилэр тиэйиммит табаардара сөптөөх бириэмэҕэ, бөҕө-таҕа туруктаах туһаайыллыбыт миэстэлэригэр, сирдэригэр тиийэллэртэн таһынан суолга-иискэ куттал суох буолуута эмиэ толору тутулуктаах. Бу массыына биир хаамай тутаах чааһа көлүөһэ буолар буолла. Ити биһиги бу икки түһүмэх тухары көлүөһэҕэ сыап да кэтэрдибиппит. Көлүөһэни иилэн, тууран да көрбүппүт. Онтон бу түһүмэххэ биһи көлүөһэни иһигэр туох баарын көрүөхпүт. Көлүөһэ иһигэр уонна хайдах кинини маннык ыһалларый, таҥалларый диэн буолар былаадьы. Онтон бүгүҥҥү түһүмэхпит дьэ туох буолар эбитий? Ефим Строфевич кэсэ. Биирдии бээлэр биир күлүһэннэ булла. Икки буоланнар икки күлүһэҕэ биирдии бээлэри сүүрэн кэлэллэр, бириэмэ засекайда анна кэлэн көтөрөллөр. Онно хомуйаллар. Онтон икки кыайыылаахтара туохха бараллар? Финалга киирэллэр. Финалга киирэллэр. Биһиги үһүс түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Хас биирдии кыттааччыга биирдии сүгүндэ көрөр жюрилаахтар. Биир, икки, үс! Артур! Бу манан таарыйбакка таһаарыахтаахтар да ити тимирин? А? Бу маннык олуйаллар. Аха. Биир олуйуохтара, онтон ити иккиһинэн туура-туура маннык хаҕылытан иһэр. Аа. Көлөһөтүн иһэ көндөй эбит да? Искамернай. Аа, хамрата хоох. Хамара хоох. Ол да бу покрышката алдьаннаҕына эрэ көлөһө алдьаммыт диэн буолар буолаа дии. Онтон хайдах алдьанарый ханнык түгэҥҥэ суолга тоһоҕо туох Аха. Уонна хайалаах сирдэргэ ытыы таастар курдары киирэллэр. Уонна көлүһэ эргэрэр бу. Биир көлүһэ төһө сылдьарый хас сезон сылдьан сөбүй? Ол баҕас бириэмэтэ суох ини. Арадьаныан хэп. Тоҕус хэп. Биир сиригэ хаста даҕаны алдьаныан хөп иин буллаа дии. Ото бу диската төһө ыйааһыннааҕый? Ото бу диската примерно 1 кило баара буолуо. Аа. Ото ти кубалданан хайыылларый? Билигин төттөрү кэтэрдэригэр дискетин хаайаллар дии. Оһох шинатын киллэрэригэр хаайталаан көрдөрбүттэрэ. Аа. Костары буолаттар. Ото бу айаҥҥа суолга алдьанан хааллаҕына ханна өрөмүөннэтэллэрий? Холобура, шиномонтаж диэн хас туох аайы оһох буллаа дии тохтобулаайы? Оһох буллаа шиномонтаж. Айаннаан иһэн оттон көлүөһэ тэһиннээн оһох барбайа оһох отохтоххан. Оҥостор. Хайдах оҥосторуй тугунан абырахтыырый? То Волга оҥостор ньыма элбэх. Аха. Тоҥ көлүөһэни холобур запаскатын ыллаҕына Ириэрэҕин. Ириэрэн, глушитель анныгар угаллар. От таһааран эрэллэр. Иккиэн тэҥҥэ олох тутталлар, хапталлар икки хамаанда. Дии? Аны маны илиилэринэн тутуһуохтаахтар да бу Монтировкалааһын монтировканан. Ава хадыр тутан бараҥы маны тардан ылыахын баҕараҕын дии. Кувалдалаа диэтилэр, ыалдьааччылар. Ок. О, маннык тымныы күҥҥэ дьылга туох хайдан хаалан сөп буллаа дии? Өрүһүнэ. Тобу эриһинэтэ бэйэтэ халыҥа даҕаны эмиэ яһыны ыарахан баһалаахтыы. Аа, бу үүт ойдаах шина болу. Оо. Ото бу запаскаларын ханна дьаһайдьаллары итим төһө Прицепка специально уурар Аха. Кассетник диэн ааттыыбыт. Хас запасканы дьэ барыахха элбээбитэ. Прицепка кассетникка Ок, бастакы хамаанда таһаарда дискетин турда. Билин төптөрү киллэрэллэр. Дара бириэмэбитин баттыырга бэлэм турабыт. Үс мүнүүтэ үрбэт оҕус күндэ буолла. Кытаатын өттө киллэрэр будан чэпчэки буллаҕа дии дискени киллэрэр. Да? Бу монтировкатынан үчүгэйдик туттуоҕуҥ наада эбит да суоппар. Маны эмиэ күүс-уох наада буллаа дии. Этиҥ үлэлиир баал. Күүс-уох наада. Хэнитэ хоох дьыҥын көлүһэ таһаарар ыарахаттардаах буолсук курдук эбит. Иккис хамаандабыт дискэтэ эмиэ таххан эрэр. Тугунан килиэйдииллэрий? Холобура, бачча сүрбэ слойдаах тугу? Эриһиинэни, көлүөһэни. Килиэйдиир маннык пластинкалар бааллар. 5 минут разница. Бастакы уонна төрдүс киһигини. Онон Санс бар. Анал клей бар дии. Анал. Ото бу холобура биһиги кыттааччыларбыт билигин көмөлөһөөччүлэрдээхтэр дьэ тутуһар, хабыһар. Онтон суолга оҕото сылдьар буоллаххыт дии. Аа дьоҥ остоҕум ба. Айаннаан иһэн көрөөччүгүн да маннык көлүһэ оҥосто дискетин таһаара турар соппары. Ону көрөҥүн тохтуугун да эбэтэр Ким эрэ дамкыраата тоҥмук буолар кыһын. Олох тоҥуулаах, хатыылаах, рискованнай идэди. Хаамай тонна ти хоту улустарга барарга булуо. Ди тохтобул да аҕыйах, заправка да аҕыйах. Хайа ти кып-кыра хаалан баран олох киирбэккэ турар. Хаамай бүтэһигэ хааллаан хаамай эрихинэ шина хаамай кытаанаҕа дьэ киирэр. Оо, аха. Кытаанаҕа барда киирэр. Оннук били тардыллан турар буллаа дии. Ону тугунан да туттарыллыбат да, онно маннык кэтэрдиллэр, онно бүттэ ханан даҕаны иириллибэт дии. Ону Отон бу улахан массыыналарга иһигэр туохтаах шиналаах туохтар бааллар дуу? Камералаах. Аха. Ол ханнык массыыналарга бааллар? Ото бу манныкта массыына олорбут туохтар Любой массыына. Ото билигин тоҕо маннык камерканан Тоҕо ордук туох итийбэт. Итийбэт ти. Инникнан ордук туурдаах оҕус буолар. Уонна бу оҥосторго да дөбөҥ оҕус. Уһун үйэлээх диэн буолар Надя буолата. Судургу туттарга. Иһэр массыынаҕа иһин биир көлүөһэҥ итийэр бөҕө бар. Камерный көлүөһэ ордук ордук итийэр. Олох дьэ туох буолла? Киирэн эрэр. Биир. Тохтоо. Алта мүнүүтэ дьордон алта күндэ биэһэн дьэ. Молодец, Фрументий, эҕэрдэ. Андрей кытаатын кэнниттэн өссө икки кыттааччы бар. Хэттэ мүнүүтэ хүббэҕэ сүгүндэ тоҕуон тоҕус. Хайдаххыный? Үчүгэй. Ой. Туох хаана кэлли? Это шанс баар эбит. Ханаабыт түһэрбэппит. Аны барда үчүгэй кэлэ. О, ханна баары Виталий. Витюша. О. Аа, көмөлөһөөччү улахан баҕата. О, була. Онно маннык түргэн эрээри кылааска да булла. Күлэһэ тоҥ, тоҥ. Аа, чотна кылааскатта. Манна токка көҥүллэммэт бу бензиннэн уоттааччы талар кэннэн. Манна бэйэтэ тоҥ көлүһэннэ хаятах. Билүүр гаражтаачча. Та шү. Шү күрэх. Хэп. Молодец. Үһүс кыттааччылар бэлэм тураллар. Федот Григорьев уонна Егор Стручков. Терем, бэлэмҥит да? Биир, икки, үс! Бардылар. Сүүрэн кэллилэр. Бу көмөлөһөөччүлэрин хайдах талбыттарый? Бэйэлэрин туохтара да? Аатасы туох Оҕотох киһиэхэ ыарахан, конечно. Бу маннык хаамырата суох көлүөһэлэр диэн кэнники кэлбиттэр да? Бискамерка диэн кэнники кэлэр. Ол иһин били туохха бу көлүөһэ тыына таҕыстаҕына көлүөһэ тахалтар эргийэ. Били туохха көрдөбүттэ айтабыттара диксуга диэ кэлдэ. Бытыккалаах. Окулу күлэн таҕыстаҕына Күлэһин эргийбэт буолаала, камера таастан күлэһин диска эриһинэтэ босхо бараала буолла. Оны секретне көрөн, таби бутыкка хамнаах булаата көрө такпыт. Хэп хэп оны олиндааны көрөчү тоҕо бутыкка иирэллэрэ буоллар. Дьэ били тыас таһаараары дуу иннем курдук толкуйдар киирээччилэр. О ата туох эбиттэ? Оны же туох Олор айаннаан кэллэҕэ көлөөн тии буолла дьыбытта. Тохтон хонноххуна хасыры турума хаат киирэн тухтан тоҥон муура аалар. Били хасырда хоннон айыммиирия булана тоҥ күлээтин тоҥма тутан турар. Ону били көрөн сиэкилэннэн бутиката эргийбэт булаата күлээтин тоҥмут дьону. Соһуллан иһэр дьон. Ирина Кулиевна хоннон барабыт. Ото бу Егорга ким даҕаны көмөлөспөт таннаратах икки тугунан үлэлииллэр. Бар бар ассистеннаах көмө. Ассистеннаах бу ханна бар? Атын Тутуан ити командировка мени хатар дии. Ол онно икки буолду. Туурарыгар туурарыгар көмөлөһөр билин. Ол холура узанар туруур дии. Билин манна кэлэн уурарыгар туурарыгар тутан туруохуннар. Э бастан эрхиинэтин таһааран баран ол оннук. Туурарыгар көмөлөһөр. Бу холура соҕотох буллахына күҥҥэ икки күлээн оҥордохо күнүм бүтэр. Онто кэ тайын хаттан Ди Тахлайан халайар тыллаан дьаманны. Күс сене бөҕөтө Устан бары эсэклиидиэххин төптөрү хомуйуоххун наада. Ата хайдах түгэҥҥэ бу олох өрөмүөннэммэт, быраҕыллар көлөһө диэн буолар туох Күлэн да. Эбэтэр абырахтыахха сөп диэн хайдах быһаарар? Теннилэр айыннарга ол түрдэн туонна кинини иилээҕэ түспэйдэ тохтооботунан күлэҕин тырдыр дыраҥ Ата хо ити ханнык түгэҥҥэ көлүһэ туһата суох эбит диэн буолар. Холор төһө улахан хайдыылаах дуу, хайдах дуу. Улахан хайдыыта улахан ол көннөрүк тестинен тон оҥорокко та хайдын бу бискаанаттан хайын оһуга тутулли. Итиэн де. Итиэр оны били тэһинне даҕаны хайдаган били. Олох курдук апаялар. Оны успедан тохтуохха дылы төкүн улан күлэһэн сиара. Оо. Быраҕалла күлэһэ. О, татахайын туохтаах. Били күннэрин били контроллуу диэххин наада. Давлениетин көлөһүнүн давлениелары барыта тэҥ буолуон наада. Давлениета тэҥ диэн көлөһөлөрүн барыта тэҥ давлениелаах диэн. Давление, били кыра кыра давлениелаах буллан холуур булламныыр булла дьигини. Ордук итийэр. Онтон били ол итийэн кини үллэн таххара давлениета улаатан хайта гаҥлыа. Ол иһин күлэһэлэр күннэрин тэҥии диэххин наада. Маннык улахан массыыналарга балансировка индин улахан наадата да? Түргэнник хиджаб бохторой. Атон балансировкалыгын. Балансировкалаасылар. Хаамай түргэтээбитэ ханнык скороһынан хыдьахтахтар хыдьахтар хөбү. Отон то скоростной режим или тоҕуон түнүйэ. Аа, тэһэ эн тэһэнэн хыдьааччы. Отон дьон көрбөтү диэхэй. Тэҥэ иһэллэр икки хамаанда диэххэ Егор Стручков Бастакылар бастакылаан иһэр курдук. Араазынсалара төрдө Эбитти. Анараҥы буолтар гинэ араазынсалара. Төрдөн эрэ. Маан бастаабыт ферментик кene хасытай 6 мүнөтэ да? 6 мүнөтэ төрт мүнөтэ. Онта ким гинэ буланы хэтте мүнөтэ сүбэ алта. Ол тэһэтте мүнөтэҕэ тиийдилэр даҕаны тохтуоххутун сөп диибит. Балары да. Вот. Интэриэһинэй Бардынна да. Үс төрдүс син биир Хабы төттөрү киллэрэн эрэллэр да. Оо. Аа. Кокомиен эрэллэр долар. Хайа. Федот Григорьев хамыратын э тугун покрышкатын дискетер киллэрэн эрэр. Үй дискетин покрышкаҕа киллэрэн эрэр диэн буолар. Бастыыр туруктаах да буолун эбэбит. Нараалары этин сөбөт. Уу, дьэ, туох эбит. Ырахан ыйааһыннаах эрэһиинэ, дискэ, кувалда. Ыйааһын онно улахан үлэлэр бу маны баттаан кыра ыйааһыннаах киһи маны кыйын баттаан. Туох тэбэ турар булар. Эрэй бөҕө буолар. Халгыы халгыы дөннүдэ. Ол иһин напара иннигин кэмиэрдэ киһи көмөлөөх олу. Или айынан эҥин сылгы тура киһини көрдөхүнэ көмөлөөх олу. Баһаста кэлэҥин көмөлөсүттэн холга киһи барта бэйбээтиэн көмөлөһөр туохтаах ти. Хайа, рекорд оҥордо Федот Григорьев. Бастаатын ди, хамычы күдүрүлэх. Бэтте. Хайдах этэй? Аҕалаабыккын аҕай. Тоҥ. Кытаанах оҕус. Хайата бу быһаарар Ди элбэх элбэх көлүһэнэттэн разбирайдаатаҕын дии. Хэп дьэ махтал. Финалга киирбиккинэн аҕырда. Махтал. Молодец! Хай, Егор! Хайдах тоҥмут Ыарахан эбит Ыарахан эбит Кэтэрдибэтэҕин ыраатта дуу хайдаҕый? Ыраатам. Бэйэм астынан хайдах көлүһэлээҕэй камералаах дуу камерта? Ону батом бата харый кыраҕыс. Эптэ ол иһин булуо, билбэт көлүһэн буллаа дии. Ханнык туттубатах. Аны вантажкалар мен барта туттар эле. Тэҕэрдэ полуфиналга киирэн кытыннаҕан дии. Дебиги олус ыарахан тыгааһыннаах түһүмэхпит түмүктэннэ. Билигин Ефим Евтропьевич түмүгү иһитиннэриэҕэ. Көлүө хомуйуу түмүгүнэн Стручков Егор бириэмэтэ аҕыс мүнүүтэ төрдүн аҕыс секунда тоҕуон аҕыс суотай. Ол даҕаны үчүгэй дии чолохон көлүөһэни. Герасимов Фрументий генэ алта мүнүүтэ төрдүн алта секунда биэс секунда суотай. Григорьев Федот генэ биэс мүнүүтэ он биир секунда он үс. Андрей Дьяконов кэнэ сэттэ мүнүүтэ сүрбэҕэ секунда тоҕуон тоҕус. Аҕыйах күндэнэн дии. Күлүһэ хомуйууга бастакы көрдөрүүлээх Федот Григорьев. Иккис көрдөрүүлээх Герасим Герасимов Фроментий. Арде, бу финалистар бу полалар. Үс миэстэ Андрей Дьяконов буолар. Уонна төрдүскэ Стручков Егор. Уонна үс үс көрүҥүнэн общай түмүгүнэн бастакы миэстэ тахсар Герасим Фрументий. Герасимов Фрументий. 15 мүнүүтэ 5 секунда 29 общай суммата. Иккис миэстэ тахсар Григорьев Федот. 16 мүнүүтэ 4 секунда 74 сотай. 11 секундынан хаалар киниттэн Андрей Дьяконов. 11 секунда. 16 мүнүүтэ 9 секунда 93 суотай. Онно төрдүс миэстэ Стручков Егор. Түрбек мүнүүтэ 12. 5 мүнүүтэ. Финалга иннигинэн таҕыстылар Фруметий Герасимовы кытары Григорьев. Уолтары эмиэ эҕэрдэлиибит. Егор Стручков, Андрей Дьяконов олус үчүгэйдик кытыннылар бу күрэххэ, уопсайынан проекка. Махтал кыттыбыккытыгар, проегы кэргэппиккитигэр. Кэлэр биэрии финал буолар. Манна биһиги сопар уолаттарбыт тахханнар күрэхтэһиэхтэрэ. Олус тыҥааһыннаах күрэх буолуоҕа, ону көтүппэккэҕит. Хассын көрөөрүн аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!